Ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus na, zoo siab ntau hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib qaib qus 100 percent na, tus nyiam ntsuag los qaib qus 100 percent. Nej sawv daws los saib thiab mloog zoo na, leej twg nyiam thiab ntsia rau no ces los mloog zoo thaum kawg kuv yuav qhia npawb xov tooj rau nej sawv daws na. Hnub no yog vas thib 1 lub 11 hli ntuj xyoo 2019 na. Kuv coj nej sawv daws tuaj saib ib tug qaib qus 100 percent nyob rau ntawm lub zos Xam Phas Xais, Moos Kham, xeev Xeev Khuam. Tus no yog qaib qus 100 percent na cov phooj ywg na, yug puag thaum me me los na. Nws kuj loj li ntawm nej pom no na. Ntsia peb ntsia sab nraum no mas nws yeej loj tsawv thiab. Nws pob ko taw twb su, su thiab tus qaib tseem zoo li no na. Ntsia xim xoo no ntshe yog qaib qus daj tsawv tsawv, tsis tau yog cov daj daj heev thiab, tsis yog cov kuj yog daj tham mab das, zoo nkauj thiab. Yog ib tug qaib qus zoo nkauj kawg thiab, me nyuam ntsuag los qaib qus no. No muab thaij rau nej sawv daws saib na, seej seej na, tso hauv tsev tej ces ntig yeem tej, yeej tsis tas yuav kaw qhov rooj los tsis tas yuav khi hlua li yeej tau na. Mus tom tej teb tej los muab tso tej tes no yeej tau ib yam nkaus. Qaib qus tiag tiag na cov phooj ywg na, tsis yog dag na, tsis yog pom ib tsis yog pom ob, qaib qus tiag tiag ntes me nyuam tom hav zoov los. Ntawm no kuj pom muaj ob peb tug thiab tab sis mas hnub no coj nej sawv daws los saib tus no xwb, kuv yuav nrog tus txiv hlob no tham ntsis. Nyob zoo txiv hlob, koj lub npe hu cas ne yom? Hu Ntxoov Vwj los xeem Hmoob tsi? Tus qaib no yog koj tus los yog me nyuam tus? Los, thaum txhom los luaj cas hlob? Qhov tawg lub qe, nyuam qhuav quaj cub cib xwb yog? Es ntes lawv tsawg tus? Yog laus du lug los poj du lug? Ob tug puav leej yog laus du lug yog? Tam sim no ib tug nyob qhov twg? Ib tug tseem nyob nrad yog? Ces ib leeg yuav ib tug yog? Tus nrad zoo nkauj yam no thiab los zoo nkauj dua? Loj yam no thiab. Es xav paub tias coob leej ntau tus kuj yug yug thiab, peb kuj yug yug thiab, cas nws ho tsis loj li nej tu, nej pub dab tsi rau noj, nej tu li cas rau cas ho loj na? Pub a has thiab muab dej rau haus kom txhob qhaj dej nws thiaj tsis tuag xwb. Thiab muab txhuv ntsis rau noj xwb. Tus nyuam qaib no luaj no nej ntsia no cov phooj ywg na, pob ko taw twb su no, twb su pob ko taw li no, nej ntsia zoo. Tus nyuam qaib no pob ko taw twb su no thiab, tab sis mas lub taub hau saum no tseem zoo no xwb lauj. Nej saib qaib qus ne, no mus thiaj yog qaib qus. Yuav nqa kiag li no mas tus ko tw yuav tsum pau kiag no thiaj yog qaib qus lawm. Nej twb tu los ho ntev no na? Txhom tau lub peb hlis ntuj teb tag nrho. Los, nws yog phaum ib nyuag lig zog yom? Neb txhom ntawd ne yog cov maum neb mus phoom ntes xwb los los yog mus caum los yog ua cas na ho laib na? Maum nyuam qhuav ntau hauv lub qe los puag ntawm kev, me nyuam mus phoom, me nyuam tsis muab mos ntawm kev. Ub, zoo nkauj thiab zoo nraug kawg na cov phooj ywg na. Thov nug me ntsis yog tias muaj neeg nyiam na koj puas kam muag thiab? Muab tus tub, tus tub ib leeg yuav ib tug, nug tus tub thiab tus tub puas kam muag. Yog, es koj puas muaj npawb xov tooj li cas na? Npawb xov tooj 03056262026. Leej twg ho nyiam thiab ho ntshaw rau na cov phooj ywg na, qaib qus 100 percent no ces hu rau tus txiv hlob no na, seb nws puas ho kam muag, nej mam sib tham nqi seb nws ho yog yuav li cas nej ho yuav kam muab li cas na. Yog nej nyiam yom, kuv los yeej nyiam kawg thiab os. Yog nej tsis yuav yog kuv tuaj yuav ntag na, ib ob hnub tom ntej no npaj lab nyiaj yog kuv tuaj yuav ntag na. Zoo nraug kawg, kav tsij tu rau seb nws puas qua zoo. Tsis tau hnov qua ib suab li os. Qua, qua tab sis ob tug yog tus twg yog tus qua tsis paub li na. Ces twb xyaum xyaum qua ua dog dig yog? Qua dog dig, yam li qaib sib ncaim qaib qua sib nrhiav xwb. Kab tias ntshe yog thaj tsam li lub ntuj qhib tsiab kiag thiaj li yuav khav yom. Yog los, tam ntuj tsiab kiag pib nag xob nag cua quaj ntwg mas khav xwb xwb los pom ntau ti niam tes xwb lawm. Ua li ntawd na cov phooj ywg na, zoo siab ntau na. Nej nco ntsoov kuv like kuv share nias subscribe rau kuv channel ntawm no, nej lwm zaus muaj video dab tsi los kuv tso nej sawv daws thiaj tau saib thiab tau pom ua ke. Hnub no kuv coj nej sawv daws los saib qaib qus li no xwb, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.